وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Нилъер исламияб диналда жаниб гӀагарлъиялда гьоркьор лъикӀ рукӀин, силатур-рахӀим абулеб жо кутакалда шаригӀаталъ, Аллагьас, аварагас кӀвар кьураб масъала буго гьеб. ГӀемерав чи вукӀуна, вацал-яцал цоцазда бащарал, хварал, цинги мадугьалзаби, вацгӀалзаби, яцгӀалзаби, цинагӀалзаби, ай гӀагарлъи лъабго батӀияб букӀуна. Гьанал гӀагарлъи, рахьдал гӀагарлъи, ригьнал гӀагарлъи. Лъабабго гӀагарлъиялъул щибниги цоцазда гьоркьоб батӀалъиги гьечӀо. Цого даражаялда ругел руго лъабабго гӀагарлъи. Цинги гьоркьоб цоги посторонний чи кӀалъан букӀуна гӀемерисеб. Рокъор руччабаца регӀерун цоцазде данде вуссун рукӀуна. Цинги яги цо щиб букӀаниги гьоркьоб ккун, квеш букӀун рукӀуна, ракӀ хун, бащун, тӀаде-гъоркье раккичӀого, хӀатта гӀидалъул къоялъгицин цоцазухъе раккуларел, данде ккараб мехалъгицин салам кьоларел гӀадамал рукӀуна. Гьеб жо кутакалда гьев чиясе диналда жаниб зарал бугеб, жинца гьабураб лъикӀаб гӀамал бухӀулеб, цинги гьабураб лъикӀаб гӀамал Аллагьас къабул гьабулареб, дугӀа нахъе чӀвалеб, жиндие дуниялалдаги ахираталдаги кӀиябго бакӀалда кутакалда зарал бугеб жо буго. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: يقول الله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: أنا الرحمن, дун вуго Рахман абун жинда цӀар бугев, гурхӀулевлъун вугев Аллагь. وهذه الرحم شققت لها اسما من اسمي. Цинги гьеб гӀагарлъи, гьеб буго дица Рахман абураб, гурхӀулев абураб цӀаралдасан, дир цӀаралдасан дица жиндие цӀарги кьураб РахӀим абун, Силатур-РахӀим абун цӀарги, дир цӀаралдасан цӀарги дица жиндие кьураб. Дица кутакалда кӀвар гьабураб жо буго гьеб гӀагарлъи. فمن وصلها وصلته، ومن قطعها بتته. Щив чи вугониги гьеб гӀагарлъиялда гьоркьоб хурхен гьабурав, гӀагарлъиялда гьоркьов лъикӀ вугев, дица гьев чиясулгун бухьен-хурхен гьабула. Амма щив чи вугониги гьеб гӀагарлъиялда гьоркьов жив квеш вугев, бухьен-хурхен къотӀарав, ракӀ хун барщун вугев, بتته, дица гьев чи дидасан рикӀкӀад гьавула, къотӀула, ватӀа гьавула дидасан. Дирги гьесулги щибниги гьоркьоблъи гьечӀо. Цинги Аллагьасулгун гьоркьоблъи гьечӀолъи, Аллагьас дидаги гьев чиясдаги гьоркьоб щибниги бараб жо гьечӀин аби, дир гьев чиясе щибниги кумек гьечӀо абулеб жо ккола. Аллагьасул рахӀмат цӀоб къотӀараб жо ккола. Аварагас абуна цоги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من سره أن ينسأ له في أثره ويوسع عليه في رزقه فليصل رحمه». Щив чи вугониги, жиндие гӀумруги халалъизе бокьарав, жиндие ризкъиги гӀатӀилъизе бокьарав, гьев чияс гӀагарлъиялда гьоркьоблъи лъикӀ гьабе. Силату-рахӀим цӀуне гьев чияс. Цинги нилъее цо лахӀзат, цо цӀалеб хӀухьелги хирияб гӀумру, силату-рахӀим цӀуни сабаблъун халалъи гьабула, гӀагарлъиялда гьоркьоб квеш вукӀин сабаблъун къокъги гьабула. Нилъее цинги чорхол рухӀгӀан хирияб гьаб дуниялги, магӀишатги, ризкъиги, гьебги силату-рахӀим цӀуни сабаблъун гӀатӀидги гьабула, гӀемерги гьабула, баракатги лъола. Гьеб гӀагарлъиялда гьоркьоблъи хвезаби сабаблъун, гьоркьоб квеш вукӀин сабаблъун нукъсанги гьабула, баракатги бахъула. Цинги чан чи вукӀунарев, магӀишат данде битӀун гьечӀила, цинги баракат бахъун бугила. О, балагьула жиндихъго. Жив кин вугев гӀадамазда гьоркьо, гӀагарлъиялда гьоркьо, эбел-инсуда гьоркьо, Аллагьасда жиндаги гьоркьосеб хӀал щиб бугеб, балагьуларо. Цинги яги вукӀун чи кутакалда диналда, гӀибадаталда чӀарав, гӀагарлъиялда гьоркьоб бащарав. Гьелъул пайда, гьес гьабураб гӀибадаталъ пайда гьечӀоха гьесие щибниги. Цинги гьединго аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل الذي إذا انقطعت رحمه وصلها». ГӀагарлъиялда гьоркьоблъи цӀунарав чи кколаро, жинда гьоркьо гъол лъикӀ рукӀараб мехалъ, гъозда гьоркьо жив лъикӀ вукӀунев чи. ГӀагарлъиялда гьоркьоблъи цӀунарав чи ккола, жинда гьоркьо гъол квеш ругеб мехалъ, гъозда гьоркьо лъикӀ вукӀунев чи. Чанги чияс абула, цинги жив бащун гьечӀила, гъо бащун бугила. Цинги гъо жинда гьоркьо лъикӀ вукӀинчӀеб мехалъ, жив гъосда гьоркьо лъикӀ кинайила вукӀине. Яги чанги чиясда ккола, цинги жинда гьоркьо гъо лъикӀ вугеб мехалъ лъикӀ вукӀин, гьебила гӀагарлъиялда гьоркьо лъикӀ вукӀин. Гьелъ абула, бищун минимум, цинги берцинал тӀабигӀатазул минимум буго, дуда кӀолеб батичӀонани, гъосие пайда гьабизе, заралниги гьабуге. Дуда кӀолеб батичӀонани гъов вохизавизе, пашманниги гьавуге. Цинги, «تصل من قطعك وتعطي من حرمك وتعفو عمن ظلمك». Бищун камилаб къагӀида ккола, цинги дургун гьоркьоблъи къотӀарав чиясулгун гьоркьоблъи бухьен-хурхен кквей, дуе кьечӀесе кьей, дуе зарал-зулму гьабурав чиясда тӀаса лъугьин. Жеги камилаб ккола, цинги дуе зарал гьабурасе лъикӀлъи гьаби. ДагӀбади лъикӀаб жо гьечӀо. ДагӀба, хабар, кутакалда какараб жо. Гъолъ ракӀал хвезару дагӀбаялъ. Гъолъ гьоркьоб тушманлъи бижизабу. Гьоркьоб бухьен-хурхен хвезабула, рокьалъинлъи лъугӀизабула. ХӀатта кутакалда беццараб хирияб жо абулеб жо ккола муназара. Ай муназара кколаха цо диналда жаниб лъалареб, бичӀчӀулареб жо бичӀчӀизе сабаблъун, кӀиго гӀалимчи вукӀа, кӀиго бусурманчи вукӀа, гьеб гьедин гьечӀо, гьадин вуго абун, хӀакъаб жо загьирлъи мурадалда кӀиясго цоцазе суалал кьун бахӀс гьаби. Гьеле гьеб жогицин, гьедигӀан хирияб, хӀакъаб жо загьирлъиялъе гӀоло гьабулеб бахӀсгицин хӀарам гьабула шаргӀалъ, гьаб кӀиго шартӀ гьечӀонани. Щиб шартӀ? ТӀоцебесеб шартӀ. Дие батӀалъи букӀине бегьуларо, доб хӀакъаб жо дидасан загьирлъани гӀайги, гъосдасан загьирлъани гӀайги. Первое условие. КӀиабилеб шартӀ, дие гӀадамал ругеб бакӀалда, гӀадамазда рагӀулеб бакӀалда, рихьулеб бакӀалда гьабиялдаса бахӀс гӀадан гьечӀеб бакӀалда гьабизе цӀикӀкӀун бокьулелъун букӀин ккола. Гьеб кӀиябго шартӀ гьечӀонани гьаб бахӀс гьабицин хӀарам буго. Цинги гьелъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонани жинца дагӀиб жибго тун, живги мекъав вукӀун, гьев чиясе алжаналъул рагӀалда хъала бала. Щив чи вугониги жинца дагӀба-къец жибго тун, живги витӀун вукӀун, витӀарав вукӀаниги, дагӀиб жибго тун, гьев чиясе алжаналъул бакьулъ, алжаналъул тӀарада хъала бала. Цинги кӀиабилеб суал, дие бакӀ-бахъаризе бокьараб, дугӀаялъул хӀакъалъулъ буго. ДугӀаялде абула, «Ад-дугӀау муххул гӀибада», аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀибадаталъул бищун аслияб жо. Щай абунани, бищун аслияб жо гӀибадаталъул Аллагьасде вуссин бугелъул. ДугӀа Аллагьасде вуссиналда лъидал дугӀа абулеб? Аллагьасда гьариялда. Цинги гьеб гӀибадаталъул аслу, кьучӀ, аслияб жо дугӀа буго. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Лайса шайъун акрама гӀала Аллагь мина дугӀа». ДугӀаялдаса Аллагьасе хирияб жо гьечӀо. Аллагьасе бокьула жинда гьаризе. Нилъеда гӀадин рихунаро гьарараб мехалъ Аллагьасда, яги гӀемер гьарараб мехалъ чӀалгӀунаро Аллагьасда. ГӀемер гьараравгӀан чи бокьула. Гьелъ Аллагьас цо-цо жиндие вокьулев чиясде балагь-къварилъи биччала, яги биччараб балагь-къварилъи тӀаса босичӀого, цӀикӀкӀун заманаялъ тола, гъов чи жинде вуссинегӀан, жинде гъов гӀемер гьардезе вукӀине, гъосул гьаракь жинда рагӀизе букӀине, гъов жинде вуссине вукӀине. Гьелъ Аллагьас цо-цо жинда рихарав чиясе гьаригун гьарараб жоги кьун тола, тӀокӀалъ гъосул гьаракь жинда рагӀичӀого букӀине. ДугӀаялъе жаваб гьаби батӀа-батӀайиса букӀуна. ДугӀаялъе шартӀал рукӀуна. Бищун аслияб шартӀ буго кваналеб жоги, ретӀулеб жоги хӀалалаб букӀин. Бищун кӀвар бугеб шартӀ буго гьеб. КӀиабилеб шартӀ буго, ДугӀа къабул гьабиялда Аллагьасда божи букӀин. Цинги лъабабилеб шартӀ буго, тӀуванго Аллагьасде вуссун гьари. Цинги Аллагьасдасаги гъафуллъун, как-то хадуниги цоги бакӀалданиги гӀарац бихьарал рагӀаби аби, гьеб жо дугӀа гуро. ХӀатта кӀалалъгицин гьаризе кколаро. РакӀалде ккараб жогицин буго дугӀа. Щайгурелъул дугӀа Аллагьасе бугеб жо бугелъул, Аллагьасе ракӀ гӀолелъул. Гьелъ абураб буго ГӀасаса ГӀабдурахӀман хӀажияс, къуддиса сирругьу, цо квешаб хъизан йикӀун буго гъосул, унго гьоркьоб лъимер гӀаги, яс гӀаги йикӀинчӀебани жинца иччан телегӀанил хали абун ракӀалде ккун буго гъосда, къасиса радалалде гъой яс хун ятунев. РакӀалде ккезеги ищха БетӀергьан Аллагь бегьулеб букӀинчӀеб абунила гъос. РакӀалде ккараб жоги дугӀа буго. ДугӀаялъе жаваб гьаби букӀуна цо къагӀида, нилъеца гьарараб жо нилъее бокьухъе гьарухъе кьей. Цинги пуланаб жо кьеян гьаран дуца, дуца гьарараб заманаялъ, дуца гьарараб жо нахъ бахъичӀого кьей. Гьеб къагӀида гурого, цӀукъа батӀияб къагӀида нилъеда бихьуларо жаваб гьабиялъул. Амма гьеб гуреги батӀи-батӀи къагӀида букӀуна Аллагьасул жаваб гьабиялъул. Аллагьас дуца гьарараб заманаялъ кьечӀого, дуца гьарараб жо нахъ бахъизе рес букӀуна, дагьаб хадуб кьезегӀан. ХӀатта доб Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, ФиргӀавн гьалаклъи гьабураб дугӀа 40 сонидасан гуро жаваб гьабичӀила. ФиргӀавница доб гьараралдаги, ФиргӀавн гьалаклъиялдаги гьоркьоб 40 сон букӀанила. КӀиабилеб къагӀида, цинги дуца цо жо Аллагьасда гьаризе бегьула, гьарараб жоялда жаниб маслихӀат гьечӀого букӀун, Аллагьас дуца гъоб гьарараб кьечӀого, цоги дуе къваригӀараб гьаричӀеб кьола дуе гъолъул бакӀалда. Гъоб дуда лъазецин лъаларо. Дица гьарун кьолеб жо букӀин лъазецин лъаларо дуе. Бищун къабихӀаб дугӀа бугин абула, Аллагьасда цо жо гьари, гьарараб жоги кьун, Аллагьас кьураб, гьарун кьураб жоялда гъорлъ жинда гъоб ракӀалде ккараб гӀадина маслихӀат бихьичӀеб мехалъ, тӀаса босе, нахъе босе абун гьари. Бищун къабихӀаб дугӀа бугилан. Цинги ункъабилеги къагӀида, Аллагьас нилъеца гьарараб жо нилъее кьеялъулъ маслихӀат гьечӀого букӀун, я гъолъул бакӀалда цойги кьола, я гъолъулъги маслихӀат гьечӀунани, гъодигӀан къадаралъул нилъер мунагьал чуру. Нилъер мунагьал чури букӀуна нилъее дугӀаялъе жаваблъун. Гьаризего гьаричӀеб мунагьал чурин абураб жоха, дуца цойги жо кьейин гьарараб бакӀалда, гъолъул бакӀалда Аллагьас дур мунагьал чурун тола. Щуабилебги къагӀида, гьаниб кьечӀого доба кьезе тола. Цинги доба гъоб щай абун ккезе бегьуларо, добаха гъоб бищун къваригӀараб бакӀ. БоцӀуе босараб корма бекъун батараб мехалъ, доба босизе тейин абидал цояс абун буго жиндие доба корма щайила. Добаха гъоб бищун къваригӀараб. Жинца дуниялалъул рокъоб дугӀаги гьабун, дугӀаялъе жаваб гьабичӀел чагӀазе доба Аллагьас кьолел даражаби, макъамал рихьараб мехалъ, цинги гъосда кколила ракӀалде: «Гьай, аман, цониги дугӀаялъе дуниялалда жаваб гьабичӀого гӀайги тун букӀарабанищ жиндие?» – абун. Доба кьезегӀан. Цинги гьелъ Чи ватӀа вахъизеги захӀматаб букӀуна, вокьулев чиясул дугӀаялъе жаваб гьаби. КватӀизе рес букӀуна, гьаниб гьабичӀого тун, доба кьезегӀан тезе рес букӀуна, вокьуларев чиясе Аллагьас гьарараб жо сразу кьезеги рес букӀуна. Аллагьас цо-цо чиясе ризкъи цинги гьарараб бугониги, гьаричӀого кьолеб бугониги, гъосие никъматила балагьалъе кьезе бегьу. ЧӀужуги, лъималги, ризкъиги, хъулухъги, нилъее дуниялалда нигӀматлъун нилъеда рикӀкӀунебщинаб жо, никъматлъун кьезе бегьу гъосе, балагьлъун кьезе бегьу гъосе. Баракат лъечӀого. Цинги жиндир диналъеги дуниялалъе квалквалалъе, балагьалъе кьезе бегьу. Цойги чиясе добго ризкъи нигӀматлъун кьезе бегьу. Гьаб дуниял, Аллагьас дуниял букӀиналъ какараб жо гуро. Просто дуниял букӀиналъ гуро Аллагьас кӀарадул кваркьигӀанги къимат гьечӀеб жо бугин жиндие абураб. Гьелъ гуро Аллагь дуниялалъухъ балагьичӀеб. Аллагь балагьичӀеб, Аллагьасул ццин бахъараб, Аллагьас какараб дуниял буго кинаб дуниял? Диналдаса нилъ рикӀкӀад гьарулеб дуниял. Диналъе квалквал бугеб дуниял. Аллагьасдаса нилъ машгъул гьарулеб дуниял. Диналъе кумак бугеб дуниял. Диналде нилъ руссинарулеб дуниял. Аллагьасде нилъ руссинарулеб дуниял. Аллагьасе дин гьабиялъе удобство бугеб дуниял. Гьеб жо дуниял гуро, гьеб жо ахират гуро. Цинги Аллагьас дугӀа къабуласаги ратаги, дугӀаги гӀам гьабун гьаризе лъикӀаб букӀуна. Цо нухалъ ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу вукӀанила жиндиего гӀодов чӀун дугӀа гьабулев, нахъасан вачӀун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀиябго богьнала галда гьоркьоб кверги тӀамун абуна: «Ле, ГӀали, аб жо дуего гьаричӀого, умматалъего гӀам гьабе», – абун. Цинги гьединго гьарулел жо, нилъеца нилъеего гьарараб жо къабуллъиялдаса цӀикӀкӀун къабуллъизе шанс букӀуна диналъул вацасе гьарараб жо. Хасго гъосдаса балъго гьарараб жо. Кутакалда хирияб жо буго диналъул вацасе нахъасан балъго гьабураб лъикӀаб дугӀа. Цинги малаикзабаца абулила: «Ва лака мислу залик». Дуего эбго жо дуеги. Дуца эб диналъул вацасе гьарулеб бугеб жо, гьебго жо дуеги кьеги Аллагьас. Малаикзабазул дугӀа къабулаб букӀунила. Цинги цебесеб рузманалда фонд «Инсаналъе» сбор гьабизе кӀочон тун букӀана, гьадаб Къудукь росулъ цо диналъул вацасул машина жо бухӀун, кӀудияб зарал ккун букӀун, гьесие кумекалъе сбор гьабулеб букӀана гьаниб районалда. Нилъеца гьабичӀого хутӀун буго, рачӀа гьаб рузманалда нилъеца гьев диналъул вацасе сбор гьабизин. ТӀоцебесеб иргаялда Аллагьасе гӀоло, диналъул вацасе кумек гьабун, гьеб кумек гьабиялъухъ нилъее кӀудияб кири даража буго. КӀиабизе иргаялда нилъедасанго додинал балагьал нахъе чӀвазе рукӀине. Цинги лъабабизе иргаялда нилъерго боцӀи-магӀишаталда баракатги лъезе. Цинги бокьарас ГӀабдулхӀамидихъе кодор кье, бокьарас гьениб кӀалтӀа ругел цинги ящикалъа рехе, гьаб рузманалда фонд «Инсаналъе» чиясе кумек гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.